Kwelinye icala umongameli uCyril Ramaphosa uvakalise amazwi ovelwano kwintsapho zabo bathe baphulukana nobomi babo ngethuba kudilika isakhiwo eGeorge kwiphondo laseNtshona Koloni phezolo. Abantu abathandathu baqinisekisiwe ukuba baswelekile, abangama-27 bafumana unyango esibhedlele, ngelixa abanye abaninzi kukholelwa ukuba basavaleleke phantsi kweentsalela zesakhiwo. uRamaphosa uhlabe ikhwelo lokuba kwenziwe uphando malunga nonobangela wokudilika kwesi sakhiwo kwaye abo banoxanduva baphenduliswe. Isaqhubeka imizamo yokutakulwa kwabasebenzi ababhajwe ngaphansi kwezindonga zebhilidi eliseGeorge elidilikele phezu kwabasebenzi benkampani Neotrend Group ngomsombuluko. Kanti umengameli wezwe uCyril Ramaphosa ukhalisane nemindeni yalabo abaphangalele kule nhlekelele. uVincent Magwenya ukhulumela ihhovisi likamengameli uyachaza. President Ramaphosa wishes rescue teams the best as they go about their operations and says investigations into the cause of the incident must aim to bring closure to the community and prevent a repeat of this disaster. The President's thoughts are with the families who have lost loved ones, as well as the families of close to 50 people who are trapped in the rubble. Isibalo sababhubhe kulesi sigameko kulindele ukuthi ke sisengenyuka noma kunini njengoba kusenenqwabe esavaleleke ngaphansi kwezindonga zaleli bhilidi okungaziwa noma isayophonsa umbalane. Ezindabeni zeSoweto TV kubika umqondisi Miyeni.